Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah. Iya. Dadi tumbén mah klicak-klicak di duur pura to. Ini demen ati dadi nak lingsir to. Om Swastiastu. Sing mau kesiagas to. Kéné bo dadi Sang Sulinggih to. Kanggoang pan cening demen ati cék. Kalau ada nak mantap demen berarti dadi Sang Sulinggih. Mapan né tugas bapa pinaka surya. Siap. Siap. Didian atur gaé. Mai dini. Yén bo yang dini nyén sing pada nyunying cicing apa sing mani ke tengah. Bon serem calon pemimpin, calon bendésa sayan bang awak, calon bendésa né. Nak milih sing ada. Padahal apa serem jenengé. Né badan bungut agung bang awak. Liung lah banyak. Sing lah banyak, bungut mau banyak, itu sing ngerti ngono. Kalau tegas, calon pemimpin kalau pang resep, yén dot pang pilih dadi pemimpin pang mangan munyi, rajin lah makan jukut mung, pang medang bungut pemimpin né. Padahal yang dua, Panca Setiteng Darmeng Prabu sejarah onyang bepelajin, nak milih sing ada. Calon kades begagal. Jelingging sing ada kades ini lain. Pada ruang ini saya tu. Jelingging sing ada ini. Ini bahasa rakyat, inilah rakyat sing itu. Asa pangretek bungkung ni jeg ilang gitu. Walu nating dirah aja. Eh, si Calonarang ni. Di sayan si Calonarang ni sing ada. Merah tu lacur nasib pati. Mengkelo sing dan man merok rangno bu. Stres dah sebenarnya. Ulang-ulang mana apa dah ni? Cap deki dah sing ada apa dah. Angkal sing ngerti, bo bingung yang sebenarnya. Jak lebihan peraturan. Oh, masuntik bo, mavaksin pang telu bo, dini bo vaksin. Kak kadi bus dingin no vaksin to. Ngantos ben pok kak. Vaksin formalin gén. Jak bangko ba nyang. Ada jak bojek seteres, dah jak pusing jak ini. Harus kita tegas. Né cén né patut sing dadi jak nasi to gén ingetan. Kijol lakon lain. Utang mesti kita mayah. Bunga né berbunga. Daja bo onyang, bo lelang. Ajak ke Madura ngoyong ya né. Tulis di tepuk betlah. Dia nak mati sesak di sayan. Sesak tembok pilak. Tapi ngelah pilak. Tuh. Orang mesatuang lah perusahaan gedé lah pilak, stres. Kolam renang jani pemisi lélé jani. Oh, kadéna nuk nyén. Tuh dia nu bangun yang ke lancar ya santai. Oh, yang di Tewel tuh lancar ya santai. Tawar Marlin gitu lancar bahasa. Nih, bu ingu bener dia. Orang onyang ajak ingu. Oh, kurang batak alis nih. Jadi uli kedas, cara udang kina kurang jadi bepelong ekong. Krim pagi, krim malam sing dang liang. Jak luluh dah sekawak dicari. Sepalan jak badang mesti jeneng. Angkel yang banyak stres, angkat ada nang alih topeng tu. Makasih nak, Kak. Oh, isik tu nyidang, sing hidup ni. Masuk dia asal ni. Kuda ada komisi nu yang tidak gitu asal ni. Ya corona kan malas. Iya, gitu. Nak gumi apa bingung jadi tu. Topeng kan orang benar-benar kan. Oh, keluar masuk apa bingung. Tapi ngelah jadi anu bocah bingung. Ada di tengah-tengah, ah cukup kan. Dot kan mobil ada. Dot di nasi lawar pelek ada. Oh. Yén bos tegah teh gunting jadi tu. Budi bos nyemak cedok sejuari, terpaksa gantung diri, nah sing gitu. Angkel onyang, nak liu nak gengsi jani. Angkel jani bos-bos pedagang nasi jinggo, dagang liu nak belanjo sing ada. Nak liwat ke sayan semang pe, pe pinang tilak, plak, plak bunyi. Lidi deton, aduh kangen ati. Oh. Sali dagang laklak nyi. Dagang laklak bejak tilah laklak di semang-semang. Konyang ajak stres. Angkel perlu opak betul dalam apa-apa. Engkén bisa kéné dalam kita. Angkel ajak. Dulu jelek bagi mula. Kenapa sih liu raos? Bang mana sih ngatur ayah lelene? Iya. Oyong. Nah, apa jejak ni tu? Ngerti. kan. Bagus sekali ya. Saya senang lihat upacara, memang sepi sekali di sini ya. Oke, PPKM bagus. Saya datang ke sini lihat upacara. Halo, how are you? Apa kabar? Cantik, cantik sekali. Ha, halo. Siapa nama? Siapa nama? Saya jelema ini ya. Siapa nama? Turun punika ring para déwa asura sané muter. Aduh, dia kesakitan. Tumben lihat orang ganteng seperti saya. Ibu siapa nama? Ibu Yogi. Yogi, matur suksema ya. Saya John, weh, dong lain. Saya John Lennon ya. Hai, cantik sekali. Ini Rejang Sari ya. Itu Pak Lennon ya. Senang sekali saya jalan-jalan tumben ke sini ya. Ini seka gonggang, seka gong. Karya apa nang entak sebang ya. Bagus sekali, Pekak Lingsir sudah cari saya ke Sayan. Saya tinggal jauh sekali. Dulu saya tinggal di Monkey Forest, you know Monkey Forest? Camplong Sari sebelah Merajapati ya. Saya belajar ngeliak di sana ya. Sekarang saya ngekos di Sayan, di depan Candi Bali ya. Untung saya tidak diusir di Living Life. You know Living Life? Ini semua rumah turis, saya mau bikin usaha, saya sudah bangkrut. Sebab tahu teman-teman di Bengkaso, you know Bengkaso, Swing, sekarang sudah suwung ya. Sing ada buyung nang besik. Sudah sing oto lapo sekarang ya. Aget ada odal. Terima kasih supaya terus odal ngalih topéng ya. Bisa kita naur cicilan sedikit-sedikit. Oke. Tidak panjang atur saya. Ini ide anak lingsir sudah mau kleneng-kleneng. Saya sudah mau sembahyang. Sembahyang, saya senang belajar semedi sama itu Yoganis, Yoganis. Itu jero-jero tapakan ya. Untung tidak Jero Ketut Bikul ya. I'm sorry ya. Om Namah Siwaya. Rahayu, rahayu ya. Itu bagaimana, Mister Batu? Itu dia sangat mendalami yoga sampai koplar ya. I'm sorry, jangan ngantem ya. Oke, pang ada orang gén ya. Sudah tidak suasana ya, masuk Aryan sedikit ya, supaya bisa mayah peturunan ya. Oke. Oke, see you tomorrow. Klungkung Semarapura, kirang langkung sinampura, sineb antuk Om Swastiastu. Om Santi Santi ya. Kisah karang pernah Ida Brahmana dalam Seda Karya supaya bisa ya jalan-jalan ya. Oke.